Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Lotorite Lavyasyon Sivil pou vin de antite separe, enn pour loperasyon erport e lot pour lavyasyon sivil. Sa pou pran lefe enn fwa ki Lasanble i aprouv lamannman dan lalwa Lotorite Lavyasyon Sivil. PUC i enpoz plis restriksyon delo lo Mahé antye, sa pour 6 erdtan lizour e 6 erdtan aswar toulezour, napa restriksyon lo Praslin ek La Digue. Komisyon ki ti pe rode e anmas plis lenformasyon lo bato IDC Seahorse ki ti pran dife an Out 2018 an deor Coëtivy in etabli ki sa ki ti arive ti en aksidan, ti napa neglizans. Minis Zafer Etranzer Lahongri i anons en seri led ki son pei pou donn Sesel, i ti isi lo en vizit en zour. Gouverner Labank Santral in eksprim satisfaksyon lo zefor ki bann lenstitisyon finansyel in fer pour redwir to lentere lo loan la ki lekonomi pei pe repran. Nou pas aprezan lo bann detay. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i ekspekte vin de antite endepandan. Se Konsey Minis ki ti aprouv sa desizyon semenn pase e Minister Transpor ansanm avek Lotorite Lavyasyon Sivil in donn detay lo sa separasyon dan en konferans lapres. Sa separasyon pou selman vin an fors apre lamannman dan lalwa formasyon SCAA, kot pou annan en lotorite ki pou ansarz loperasyon erport e lot ki pou en regilater e osi ansarz lavyasyon sivil. Chairman Board SCAA, Marlon Orr, e Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir ki sa separasyon i neseser pour retir konfli lentere ki sa, e ki sa i osi en rekomandasyon Lorganizasyon Enternasyonal pour Lavyasyon Sivil, ICAO. An gro, ler ou pou get sa bann reform ki nou pe fer, nou pe sey, enn, pour nou reform SCAA, pour fer li vin pli modern, efektiv, professional. Apre pou annan en Airports Authority ki pou angaze avek loperasyon, avek komers. Sa i annefe neseser akoz anba bann lalwa ek bann konvansyon avek ICAO, ki deal avek tou bann avyasyon partou dan lemonn, i neseser ki sa de i separe pour kree lendepandans avek efikasite dan oversight, monitoring, pour fer sir ki annan sekirite ek safety dan civil aviation. Savedir pou annan en service provider apar ki en oversight ek regulatory body. Parey ou pou apresye, i annan en kantite lenplikasyon. I annan lenplikasyon legal, i annan son lenplikasyon sa striktir sa lorganizasyon, i annan son bann fonksyon, ki mannyer ou separ bann fonksyon, i annan son laspe finansyel, ki mannyer ou pou finans sa bann lorganizasyon, ok, toulede i depan lo lendistri pour en sours finansman, i depan lo gouvernman a en serten pwen, e apre ou bezwen regard bann assets ki sa bann lorganizasyon i annan, ou bezwen regard bann dimoun, ok, ki pe travay pour sa lorganizasyon, ki mannyer ou pou separ bann fonksyon, kote bann dimoun pou travay, e fer sir pour dir bann dimoun zot annan sa sekirite ki zot fonksyon e zot bezwen i ankor la, i ganny garanti. E lo sa pwen, nou anvi donn lasirans ki tou fonksyon ki SCAA i annan pour le moman, i bann fonksyon ki pou ganny retain. E pou annan plis detay lo sa separasyon SCAA taler apre nouvel enternasyonal. E touzour dan sa konferans de pres bomaten, Minis e Lotorite Lavyasyon Sivil ti osi koz lo de morso lalwa ki pe ganny travay lo la, touzour dan domenn lavyasyon. Enn i annan pour fer avek lalwa ki date plizyer lannen pase pour pran an kont bann nouvo kalite krim ki pe arive dan domenn lavyasyon, e lot i annan pour fer avek lanket dan bann ka aksidan avyon. Nou pou annan plis detay lo sa de laspe dan en prosen bilten. Depi yer, Lendi le 8 Novanm, Korporasyon Litilite Piblik, PUC, in entansifye restriksyon delo lo Mahé antye, avek delo ki fermen de fwa par zour pandan bann lenterval 6 erdtan. Delo i reste fermen depi 10 er bomaten ziska 4 er apremidi pandan lazournen e 10 er diswar ziska 4 er bomaten aswar. PUC i dir ki pe fer sa pour asire ki annan ase delo la ki pei pe eksperyans en peryod lasesres e nivo delo dan bann danm e baraz pe redwir konsiderableman. Antretan, PUC i dekrir distribisyon delo lo Praslin e La Digue konman stab e ziska prezan napa okenn restriksyon. Dan Gros Champ, pandan sa detrwa dernyen zour, i selman 65% son kapasite. Avek sezon sek ki pe persiste, diminisyon dan nivo delo dan bann danm ek baraz delo lo Mahé pe kontinyen. Sitiasyon ki aparan dan baraz Grand Anse Mahé, Port Launay e Le Niole. I annan en pe letan depi ki divizyon delo dan PUC in konmans enpoz restriksyon delo dan serten rezyon, me sirtou aswar. Dezormen, Mahé antye pou reste san distribisyon delo pour 12 erdtan par zour. Sa i 6 erdtan dan lazournen ant 10 er bomaten a 4 er apremidi, e 6 erdtan aswar ant 10 er diswar a 4 er bomaten. Kantite delo ki nou donnen pour meet demann, i plis ki sa ki pe antre. So, pour nou kapab stabiliz sistenm, i enportan nou met sa bann restriksyon pour nou kapab garanti sa kontinite supply. E se letan nou enpoz sa bann restriksyon ki sa bann baraz i ganny letan build up. OK? E sa ki nou gannyen, sa delo, se sa menm sa ki nou pe donnen. So, si nou pou donn pandan 24 erdtan, parey tou dimoun i ekspekte, nou pa pou kapab meet demann. Si ti napa sa bann plant desalinasyon, sa ki mon pe koz lo la ozordi, petet depi 2 mwan pase, 3 mwan pase, nou ti bezwen fer. So, tou nou bann plant desalinasyon lo Mahé pe marse at full capacity, OK? Me dan sa bann letan, nou ti still annan sa delo larivyer pour tenir nou. Be la, delo dan larivyer in vreman redwir. So, sa menm sa la, nou dan sa dernyen level ki nou pe met restriksyon pandan lizour osi. Ki nou ganny letan pour nou ranpli nou bann rezervwar, pour nou kapab donn dimoun delo dan bann ler parey ki letan zot sorti travay. OK? E osi aswar, pour ki letan zot leve bomaten, zot garanti zot annan delo. Normalman la, pandan mwan Novanm, sezon lapli ti'n devret rantre, e i pa en letan kot restriksyon delo ti pou neseser. Parey avan, letan nou ti pe koup delo aswar, ti pe mazinen konmsi pour pa pou tro afekte dimoun. Me la, sa ki nou pe met an priyorite, se nou bann rezervwar, nou bann baraz. OK, so nou bezwen met plis restriksyon pour nou ganny ase delo pour nou kapab donn dimoun. I pa savedir tou dimoun, letan 4 er apremidi i sonnen, i pou ganny delo kot li. I depan kote ou reste. Akoz network delo i diferan avek network elektrisite. Elektrisite, letan in koupe, e letan i ganny restored, tou dimoun i ganny kouran en sel kou. Me delo son hydrology, son network, i pa koumsa. Letan ou ferm delo, apre ou reouver, i annan en ta lenkonvenyans ki vin avek. Sa menm sa PUC pa kontan, i pa kontan met restriksyon, i pa kontan ferm delo. OK, akoz letan ou pe ouver, ou pe fermen, i annan bann ler ki build up, apre sa presyon delo tou ki koul avek, kapab kas bann tiyo. So, si letan delo in ouver, en tiyo i kase, definitivman ou pa pou gannyen sa 4 er. Selman nou lo kote PUC, nou ranforsi nou team breakdown, nou met plis zonm out there, pour letan sa i arive, nou kapab reakte pli vitman, pour nou kapab donn dimoun delo as soon as possible. E osi bann landrwa kot letan nou ouver 4 er, nou rankontre difikilte, nou prolonz sa kantite letan ki delo nou donnen. Akoz nou okouran ki annan difikilte. Kanta Praslin e La Digue, Msye Diallo i dir ki ziska prezan, sitiasyon delo i ankor stab lo toulede zil e napa nesesite pour restriksyon. E PUC i enform piblik ki sa problenm ki ti annan avek zot switchboard semenn pase e pandan wikenn ki ti pe anpes manm piblik call zot servis breakdown in aprezan rezoud. Bomaten, Prezidan Ramkalawan ti resevwar rapor sa komisyon endepandan ki ti'n apwente pour rode e ramas plis lenformasyon lo sa bato kargo IDC Seahorse ki ti pran dife an Out 2018, letan i ti'n mouye an deor lakot Coëtivy. Mon rapel ki kat manm lekipaz ti perdi zot lavi, selman enn ki ti reisi sove. Chairman sa komisyon, Ziz Bernardin Renaud, i dir ki sa ki zot in etabli, se ki sa ki ti arive ti en aksidan e ki ti napa neglizans, me i annan serten mankman konsernan sekirite an zeneral ki devret ganny adrese. Ti granmaten le 26 Out 2018 ki bato kargo Seahorse ki administre par IDC ti pran dife anviron 200 met an deor lakot Coëtivy kot i ti'n mouye. Sa bato ti'n al Coëtivy, en pti zil koralyenn 290 kilomet Sid avek Mahé pour anmenn bann provizyon, enkli karbiran. Ti annan senk manm lekipaz abor, kat ti perdi lavi e lekor pa'n zanmen vwar, prezimen brile dan bato ki pa ti tarde pour koule en profonder ki Sesel napa lekspertiz pour al tir li. Senkyenm manm lekipaz, li, ti ganny sans sove, i ti ganny ranmase dan lanmer pli tar dan loperasyon sekour. Apre sa lensidan, in annan lanket ki'n fer, enkli enn par Board ki fer lanket dan bann lensidan ki arive lo lanmer, ki Lakour Siprenm ti deklar son rezilta pa valid, an dizan ki i ti napa lotorite pour fer sa lanket e ki lanket pa'n ganny fer anliny avek seksyon 170 Merchant Shipping Act, en ka anmennen an kour par IDC. An Out 2020, lannen pase, Prezidan Danny Faure sa letan ti apwent en komisyon endepandan avek lekspertiz dan zidisyer e domenn maritim pour rode e anmas plis lenformasyon lo sa lensidan. Sa komisyon, dirize par Ziz Bernardin Renaud, ti prezant Prezidan Larepiblik zot rapor bomaten. Nou'n tous nou tou bann domenn ki nou'n ale, bato ki ti anmennen, ki mannyer voyaz ti ete, kote ti mouye, ki rol bann dimoun lo zil kote ti vin zwe, ki'n arive apepre ek bato, ensidswit. E ladan nou'n fer apepre nef rekomandasyon. E sa nef rekomandasyon sa nou diskit ek Prezidan pour sey gete ki mannyer nou kapab plis posib met an plas, pa les ki leksperyans Seahorse vin en rezon pour reouver nou lizye kler pour anpes aksidan maritim. Parey pe dir, nou pei i plis lanmer. Be nou annan trafik kontrol lo later, me lanmer i en dezord terib. Ki nou anmennen, dan ki nou ale, lekel ki ale, ki sekirite, si en keksoz i arive anmer, dife i pran lo bato, ki mannyer nou pou sov sa bann dimoun lo zil, nou Sesel, nou pei fann-fannen dan lanmer. Nou annan touris lo bann zil, en aksidan i arive lo zil, dife i pran, ki nou fer? Eski sa bann keksoz la i al o fon nou devlopman ekonomik? Nou lekonomi baze lo touris, me en bato in pran senk, sis touris in al lapes, dife i alimen avek, metan bann dimoun i seye pa kapab, i sa kat, senk touris i brile abor. Nou lendistri touris i dan danze. Alor, nou rekomandasyon i zeneralize, apard ki nou bann tous bann keksoz partikilye, e nou pe demann Prezidan pour serten lorganizasyon, serten lenstitisyon pour reget ladan. Eski zot in kapab etabli si ti en aksidan oubyen foul play? Nou'n adres serten kestyon lo la, en. Nou ler en investigation, inquiry koumsa i fer la, nou pa lo partikilye, nou get an zeneral ki'n arive. Non, enn, definitivman, sa nou'n dir dan nou rapor, napa okenn foul play ladan sa. Napa okenn foul play. Me malerezman, bato in koul net, nou pa'n war ki mannyer dife ti komanse. Me avek lekspertiz sa komisyon, nou'n assess, nou'n pran kantite bann eleman, nou'n met ansanm, e nou'n prezan fer serten, pa konklizyon, plis asonpsyon, i pa levidans, pa baze lo levidans sa. Nou'n fer bann resers syantifik pour sey gete ki arive ler sa i koumsa, ki arive. Me non, foul play definitivman, nou'n rule ki napa foul play ladan sa. Eski ti annan okenn neglizans? Ankor, nou pa kapab dir neglizans ki'n arive, nou pa'n war okenn neglizans, me selman ler, par egzanp, ou pa konn servi en keksoz, ou kapab mal servi li. Alor, i fodra ki nou montre bann dimoun mannyer pour servi en keksoz. Menm en dimoun dan lakwizin, i pa konn servi en pwalon lo cooker pour dife pou pran dan lakwizin. Me si ou konnen pour vey ou pwalon, pa les delwil tro so brile, i pa pou brile. Sa size konpansasyon, ki mannyer zot in abord li? Nou pa al dan domenn konpansasyon. Me selman sa ki nou pe dir, dan letan a venir, an zeneral, la nou pe dir, akoz tou bann ki nou'n trouve nou. Konnen, dan lavi dimoun ki pe al rod en lavi, ou al travay. Toultan ou anplwayer bezwen regarde, be si en keksoz i arive, ou nepli la, ki pou arive ek ou madanm, ou piti. Ler ki dir ou serten konpansasyon. E enn ladan nou rekomandasyon se dir bann, pour reget dan sistenm lasirans bann veikil lanmer, veikil later, kot bann dimoun pe travay. Prenon kont plizyer keksoz, nou pei pe al vit, e dife i en eleman pli vit ki nou li. E en keksoz ki mon ava azoute, nou'n agree avek Prezidan pour li release sa rapor la. Ozordi menm, demen menm, i pou release, mon donn li en kopi, soft copy, i pou met lo online, e tou dimoun i kapab ganny akse avek. E menm nou fer ek Prezidan pour dir, nou ti a kontan si bann dimoun ki anvi zwenn nou, koz avek nou, akoz en rapor ekri de trwa mo, en pe mo. Me enterakte, nou prepare enterakte avek nenport ki lo la, sa fanmir sirtou. E si zot annan kestyon, le demann nou, kot nou pa konnen, kot ki manti, kot enn pe blanm lot, tou sa nou kapab eksplik zot. Akoz nou'n antrenn en kantite lenformasyon. Letan i ti ganny apwente an Out 2020, sa komisyon ti'n ganny 6 mwan pour fer sa travay e prezant zot rapor, me in annan retar, ki Ziz Renaud i dir in akoz bann preparasyon pour eleksyon zeneral dan pei e pandemik COVID-19 parmi lezot konstrent. Zot ti demann Prezidan Ramkalawan pour prolonz zot manda e la zot ti ganny ziska lafen Oktob 2021 sa lannen pour prezant zot rapor. Minis Zafer Etranzer Lahongri, Peter Szijjártó, pe ofer sipor Sesel dan domenn cybercrime, lasante e lalit kont drog. Minis Szijjártó ek son delegasyon i Sesel pour en zour selman e i premye minis dan gouvernman Lahongri ki'n fer en tel vizit ofisyel Sesel. Sa i vin apre ki Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde, ti fer en vizit Budapest 5 mwan pase pour ranforsi relasyon ant Sesel e Lahongri. Tou ti konmans ver 10 er bomaten, ler Minis pour Zafer Etranzer e Komers pour Lahongri, Peter Szijjártó, ti zwenn Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde, kot Botanical House pour en pti rankont. Welcome. Thanks for having me. Sa rankont, ki ti fer an prive, ti termin avek prezantasyon kado ek kanmarad. I hope it'll find a place in your... And this is a type of jersey the Hungarian team. Apre, zot ti diriz kot biro Zafer Etranzer, kot laba zot ti siny lakor. One is regular consultation. As friends, we consult on issues. Our level of cooperation now is such that we can talk, discuss, you know, if we can agree on certain positions that we could adopt in international fora, as an example. And if we don't agree, we discuss and move on. On tourism, obviously it is straightforward. It's cooperation in tourism generally. Be it training, be it exchange of visits, both sides, and how we can work together to progress that industry. Minis Radegonde ti osi fer resorti ki dan 10 labours ki gouvernman Lahongri in ofer, zot pa'n resevwar ase aplikan. To get a scholarship these days is not easy. I mean, 10 scholarships from Hungary is a godsend. We need to make use of each one of them. This business of choosing where you go, you know, you don't like this one, you like to go to the other country, to that one. You take the opportunity. Seychelles cannot afford to pay for every student that we send abroad. So any help that we get from friendly countries, we've got to make use of it. This year, unfortunately, I think only six applied. Only six applied. Out of those, I think four were accepted. One dropped out. Another one, I think, decided for personal reasons to come back and will resume her studies hopefully next year. And there are only two currently in Hungary. So we need to do better. We need to make full use of the 10 scholarships, and I think this is what the minister would also like us to do. Dan bann diskisyon ki'n deroule, le de kote in osi diskit lo en progranm pour ofer plis sekirite kont krim ki arive lo internet. There's gonna be a Hungarian company which is going to establish a cyber security center here in the Republic of Seychelles. We know that cyber security constitutes one of the most imminent challenges of the modern era. As digitalization is moving forward, cybersecurity is becoming more and more important. The Hungarian Exim Bank has opened a credit line of $17 million in order to support the efforts of the Hungarian companies to establish investments here in the Seychelles, among them this cyber security center. In osi annan lagreman dan domenn lasante, kot bann profesyonnel lasante i kapab al swiv formasyon kot enn bann liniversite pli o nivo dan sa domenn, Lahongri. Korperasyon pou osi dan lalit kont drog, kot la ankor bann profesyonnel dan sa sekter pou kapab swiv bann formasyon dan sa pei. En group i ekspekte kit pei mwan prosen pour formasyon 2 semenn. Minis Szijjártó ti osi adres size vwayaz ant Sesel ek son pei, kot i dir ki Sesel ek Lahongri in fer bokou zefor pour donn vaksen zot sitwayen e kot vwayazer sorti dan toulede pei i ekspekte kapab antre dan pei kanmarad avek vaksen ki zot in pran. An sortan kot Departman Zafer Etranzer, Minis pour Zafer Etranzer e Komers pour Lahongri ti rankontre Prezidan Larepiblik State House. Pandan en konferans lapres bomaten, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir ki i ase satisfe avek aksyon ki bann lenstitisyon finansyel, sirtou bann labank komersyal, in pran pour redwir lentere lo loan. Madanm Abel in kantmenm met lanfaz lo nesesite pour plis loan ganny donnen avek sekter prodiktif olye donn loan pour konsomasyon personnel, akoz se sekter prodiktif ki pou ede annan plis performans dan lekonomi. Pour ed sekter prive fer fas avek lenpak pandemi COVID-19, lannen pase Labank Santral ti met a dispozisyon bann pti e mwayen antrepriz e bann gran biznes de laliny kredi. Statistik Labank Santral i montre ki ziska prezan se sekter tourizm e komers ki'n pli servi sa de fasilite. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki avek lekonomi ki pe repran, i annan mwens biznes ki pe servi sa de laliny kredi. Lakantite det ki en biznes i kapab akimile i osi limit lakantite loan ki i kapab pran. Menm si i annan mwens demann pour sa de laliny kredi, Madanm Abel pe kantmenm ankouraz bann labank komersyal pour donn plis loan sekter prodiktif ki pou ed lekonomi repran, olye donn loan pour konsomasyon. E Madanm Abel i ase satisfe ek aksyon ki bann labank komersyal in pran ziska prezan pour redwir to lentere lo loan. Bann lenstitisyon finansyel ti volontye vin Central Bank pour ganny en konversasyon, pour regarde ki mannyer zot konmans sa demars pour redwir lentere. E zot in osi donn nou komitman pour dir dan sa bann mwan ki vini, zot pou anmenn ankor soulazman. Lo nou kote nou, nou pa'n pran okenn aksyon an vi ki nou'n war pour dir zot in vin devan pour konmans bouze. E nou ki nou pe dir piblik, se annou angaz plis ek nou labank. Sa ki labank i dir nou, i devret en negosyasyon. I pa konman nou labank i dir nou, sa i koumsa, nou pran li koumsa. Avek plis touris ki pe vin Sesel e avek amelyorasyon dan performans plizyer lezot aktivite ekonomik, to lesanz pandan sa bann dernyen semenn in plito stab. Me depi Septanm sa lannen, demann pour deviz etranzer i bokou plis ki deviz ki pe antre dan pei. Madanm Abel i dir ki vi ki annan bokou dimoun ki pe rod larzan an likid konman deviz etranzer, e vi ki lakantite deviz an likid i limite, i pe ankouraz dimoun pour servi plis sistenm kart elektronik pour bann tranzaksyon aletranze. Alor ki to lesanz in redwir konpare avek lannen pase, par egzanp, ozordi 1 dolar Ameriken i kout 14.68 roupi, lenflasyon dan pei i ankor o. Madanm Abel i dir ki annan bokou fakter eksteryer, tel ki en mank lo nivo enternasyonal dan lakantite container pour transport marsandiz, ki pe enfliyans nivo lenflasyon. I ase kritik sa konponan eksteryer. Malgre ki lekonomi in benefisye avek en rediksyon lo to lesanz, ki si tou keksoz ti normal, definitivman nou ti pou war en rediksyon dan pri komodite ek servis. Me sa realite eksteryer i en gro konponan ki pe afekte komers direkteman. Madanm Abel in dir ki Labank Santral pe fer en letid pli aprofondi lo sa size lenflasyon dan pei pour regarde dan ki fason sa bann fakter lo nivo mondyal pe enfliyans pri komodite e servis. E si i annan okenn mezir pour adres sa problenm ki kapab ganny pran lo nivo nasyonal. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in rezet deklarasyon ki dir dirizan lopozisyon ti fer dan en interview avek medya, konmkwa ki Speaker pe anpes li fer son travay dan Lasanble Nasyonal. Sa i premye reaksyon Speaker lo sa lensidan depi ki dirizan lopozisyon e bann lezot manm US ti kit sesyon Lasanble semenn pase. Nou ava rapel ki Speaker Roger Mancienne pa ti donn son reaksyon avek medya lo sa lensidan. Toudmenm, dan son deklarasyon pour konmans sesyon Lasanble bomaten, Speaker ti osi reazir lo plizyer komanter ki dirizan lopozisyon ti fer, ki in dekrir konman mank respe, ensolan e ki pa akseptab. Lo size sanksyon, rezilta aksyon Msye Pillay, Msye Mancienne i dir ki lefe ki ti demann dirizan lopozisyon pour kit sesyon ti deza en mezir ki in pran kont li e alor i pa kapab pas zizman de fwa pour menm lofans. Dan son interview lo SBC ki ti pas Merkredi le 3 Novanm, Onorab Pillay ti fer serten statement ki ti mal reprezant sa ki ti'n pase e ki mon bezwen korize. Bon, mersi, ou realize pour dir mon'n tenir mwan byen trankil apre ki ou'n fer ou bann show, ou bann sport ki ou'n fer. Sa bann parol i montre en mank respe, i ensolan e i pa akseptab. Pli tar, Onorab Pillay ankor, e mon site, "Ki mannyer konman Speaker mon demann ou laparol, ou pou denigre mwan? Sa fason adres Speaker e sa bann parol pa akseptab." Ankor, Onorab Pillay, pli tar, e mon site, "Ou pa le donn nou respe e nou pa pare pour nou ekout ou konman Speaker." Tou Manm Lasanble i annan en devwar pour ekout Speaker. Standing Orders e lezot regilasyon Lasanble i fer sa kler. Mon konsidere ki si en Manm i deklare ki i pa pou ekout Speaker, oubyen ki i pa ekout Speaker, sa i amount to contempt of the Assembly. Dan son interview avek lapres, Onorab Pillay ti prezant sa sitiasyon konmkwa mon pe anpes li koze e mon pe anpes li fer son travay konman Leader Lopozisyon. Mon rezet sa konpletman. Mon pa pe repas lo size sanksyon pour sa lensidan. Mon ti demann Onorab Pillay pour kit lasal e mon pa kapab pas zizman de fwa pour menm lofans. E fer kler ki i annan lezot sanksyon ki mon kapab pran si i ariv ankor. Anba Standing Order 52, mon kapab name a member e met en mosyon devan Lasanble pour sispann sa Manm. Lapolis i pran plizyer konsiderasyon avan i donn laprouvasyon pour en rasanbleman piblik. I osi bezwen esper laprouvasyon Komisyoner Lasante Piblik akoz pei ankor dan en peryod leta dirzans lasante. Minis Zafer Entern, Errol Fonseka, ti donn sa bann larepons swivan kestyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, lo sa bann size, sirtou apre ki en group siporter LDS ti vin kot United Workers Seychelles ti pe fer zot demonstrasyon lo Lari Lendepandans de wikenn pase. Ki prosedir ki lapolis pe aplike pour determinen kote en rasanbleman piblik i kapab ganny fer? Eski dan laplikasyon Public Assembly Act, Minis i satisfe avek lenparsyalite lapolis? Pour ki rezon ki lapolis pa ti donn lenformasyon korek piblik letan i ti donn leksplikasyon lo lensidan ant United Workers Seychelles e siporter LDS kot en manifestasyon organize par United Workers Seychelles, kot ti ganny dir ki United Workers Seychelles ti napa permisyon pour fer sa aktivite? Priyorite lapolis se pour mentenir lord ek lape. Sa i en eleman prensipal ki Komisyoner Lapolis i evalye pandan prosedir pour determinen kote en rasanbleman piblik i kapab ganny fer, e sa anba Public Assembly Act Section 4, Conditions and Restrictions on Public Assembly or Public Procession. I annan plizyer konsiderasyon ki osi ganny pran an kont parey dat e ler ki sa rasanbleman ou manifestasyon pou pran plas, lakantite dimoun ki ekspekte partisip dan sa rasanbleman, e pli enportan, se lokasyon kot sa rasanbleman i anvizaze pran plas ki determinen desizyon Komisyoner, parey sekirite routyer pour partisipan, trafik e pyeton, lanvironnman sa landrwa, presizeman lefe lo bann aktivite ekonomik dan sa landrwa. mon pou senpleman dir ki mon satisfe avek lenparsyalite lapolis ziska prezan, kot i konsern bann demann pour bann rasanbleman ou manifestasyon. Napa okenn siny ki zot pe pran zentere okenn kote ler zot pe pran desizyon. I korek ki Msye Desnousse in dir ki toulede kote ti napa permisyon pour fer manifestasyon sa zour. Me sa i akoz, parey mon'n dir, Komisyoner Lapolis ti pe esper laprouvasyon Komisyoner Lasante Piblik avan i rann repons. Pour sa enn ka, Komisyoner Lasante Piblik ti'n reponn pozitivman anver tou le trwa dat propoze pour bann manifestasyon atraver en sel let date le 22 Oktob. E se la kot konfizyon in arive. Dat pour manifestasyon le 30 Oktob ti'n ganny omit dan kominikasyon lo kote lapolis. Swivan bann kestyon orizinal dirizan lopozisyon, lezot manm ti rod leklersisman tel ki garanti ki lapolis i koz laverite, ki sa drwa pour rasanble pa ganny abize e ki bann tel rasanbleman i kapab bouz en lot landrwa. Eski nou annan garanti ki lafors lapolis li menm li, i pou en honest broker going forward, i pou koz laverite dan piblik e i pou met bann fe konkret devan pour Seselwa kapab baz son desizyon lo la? I enposib pour mwan donn en garanti en keksoz ki pe deza arive. I pe deza arive ki lapolis i enparsyel dan bann travay ki pe fer. In demontre sa. Eski i normal pour annan en lasanbleman dan en landrwa piblik, dan sa ka kot Lorloz, avek dimoun ki pe kik e pe bwar lalkol dan landrwa piblik? Si i arive ki en group dimoun pe abiz sa drwa, par egzanp, pe servi bann abusive or insultive aksyon, pe fer bann zafer kik, pe fer bann zafer bwar, bann zafer koumsa, i annan drwa aret sa drwa ki'n fini donnen deswit. Savedir kapab cancel sa lord ki'n donnen. I annan koze ki pe ganny dir ki fodre ki demonstrasyon i bouz dan en lot lokasyon, par egzanp, stadium Stad Popiler. Minis, eski sa i desizyon Prezidan, ou desizyon, ouswa desizyon Cabinet konman en kolektiv? Ler Commissioner i swazir en landrwa pour les dimoun express zot lekor ki zot anvi fer, nou bezwen pran konsiderasyon ki lezot dimoun dan lanvironnman la menm la obor ki ganny afekte. La menm nou pe ganny konplent sorti kot mize e sa kafe lot kote ki zot biznes pe direkteman ganny afekte ek sa bann zafer ki pe pas devan zot lafnet. Prezidan i kapab sizer keksoz, e byensir i pou bezwen gete. I a get lezot, ou osi ou kapab sizer landrwa. E tou dimoun i kapab sizere. Napa problenm ek sa. Selman nou bezwen get en landrwa kot dimoun i kapab fer zot zafer, zot mesaz i ganny anvoye. Si ou anvi ekoute, al laba ou al ekoute. Parey nou ler nou ti kot library, dimoun ti vin laba pour ekout nou. Eski ou kapab konfirmen, Minis, ki ler notifikasyon i ganny donnen par en group ki anvi fer en rasanbleman, lapolis dan son diskresyon i kapab enpoz kondisyon, e enn sa bann kondisyon se dir ou ava rasanble pa la kot ou anvi pour tel ou tel rezon, me nou ava designate en lot landrwa pour ou rasanble? Ou drwa i reste la, selman i bezwen gid sa, e parey nou'n eksplike, ozordi nou annan sitiasyon lasante ki tousala i marye ansanm. Apre i donn, i a dir ou ki ou kapab, ouswa i a sizere ki ou al en lot landrwa pour ou fer ou manifestasyon. Sa protestasyon ti peaceful until ki ti annan en group LDS sorti, mon pa konnen kote, ki ti vin dan en pickup e park lot kote semen. Eski sa group LDS ti annan laprouvasyon lapolis? Lekel ki'n donn zot laprouvasyon lapolis? E akoz lapolis, lefe ki sa group ti napa en laprouvasyon, pa ti fer zot vacate sa landrwa e sorti? I vre ti annan lot group ki ti la, ki zot pa'n demann permisyon, zis zot vini rasanble. E apre lepok, apre evalyasyon bann manm lapolis, zot ti ganny tire. Me selman, ler ou pe deal ek sa bann sitiasyon, pa vedir straight away ou vin ek en gro, parey nou ti war lontan, gard bate, ek bann gran gran mayo, vini rad dimoun, ok, met zot ater, bann zafer koumsa. E nou servi serten skills ki lapolis pe servi ozordi, akoz Seselwa i konpran li. Ler i fer keksoz mal, i konnen in fer keksoz mal, e lapolis i bezwen dir li, e menm lapolis, mon pe met en pe serye ek zot lo kestyon sa bann dimoun ki ti ganny permisyon, selman ti pe bwar, ti devret ganny arete deswit. Deswit ti devret ganny arete, nou bezwen fer sir sa i arive. Me selman nou bezwen balans keksoz osi. Keksoz i mars lo le de kote, en. Nou bezwen balanse. Lasanble Nasyonal in siport kreasyon en nouvo lazans lenfrastriktir ki anmenn tou bann responsab proze konstriksyon dan bann minister anba en sel antite ki pou tonm anba portfolyo Minister Zafer Later ek Lakaz. Touzour dan sesyon ozordi, dan sesyon Lasanble, bann manm in aboli Lazans Lagrikiltir ki pou enkorpore dan nouvo Lazans Lenfrastriktir, e nou pou annan plis detay dan en prosen bilten. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in kontinyen son sesyon travay ozordi. Sa komisyon in ekout levidans dan kat ka, trwa ladan ti bann sesyon ouver. Sesyon ki ti ouver pour piblik bomaten ti avek Nigel Michel, ki ti'n vin donn son temwannyaz dan ka lanmor Gilbert Bastienne, ki ti arive lo La Digue an Me 1991. En ka ki fiy Msye Bastienne, Elizabeth Bastienne, ti'n anmenn devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, ki'n dir ki son papa ti'n ganny targete ekspre akoz i ti'n ganny anvoye pour fer lanket dan bann iregilarite ki ti annan dan bann kont L'Union Estate sa letan ki ti anba responsabilite Grégoire Payet. Msye Michel, konman en oditer ki'n deza travay kot L'Union Estate e apre ti travay avek Msye Grégoire kot son letablisman touristik sa bann letan, i dir i krwar travay ki Msye Bastienne ti'n vin fer ti enportan pour ed L'Union Estate progrese. Lo mon kote, sel keksoz ki mon kapab dir zot, se L'Union Estate i ti demande annan dimoun ki kapab met en pe plis kontrol. Sa garanti sa. Sa ti enportan. Pour met en pe plis kontrol, akoz vreman i ti weak dan lo kote son kote administrasyon. Me selman Msye Bastienne ti la pour fer sa. Whether i ti vin la pour li fer envestigasyon lo en serten keksoz, mon krwar pa. Mon krwar i ti vin la pour travay dan sa landrwa. Msye Michel in osi rakont sa ki ti'n tande lo lanmor Msye Bastienne, ki dapre rapor ti swivan en bagar ouswa largiman ki Msye Bastienne ti'n annan kot en bar, kot i ti ganny pouse e tap son latet ater. Ti menm annan en dimoun ki ti ganny arete e sarze pour omisid envolonter pour sa lensidan. Msye Michel i dir ki i pa kapab konfirmen si sa i vre, akoz dernyen fwa ki ti vwar Msye Bastienne sa zour swar ti pandan dinen. Apremidi, se Msye Philippe Boulet ki'n vin donn levidans dan ka Roland ek D'Artagnan Verlac konsernan propriyete zot fanmir ki zot dir ti'n ganny pran ilegalman e konpansasyon ki zot ti'n gannyen apre ki pa ti ase. Msye Boulet ti reprezant zot letan zot ti anmenn sa ka ankour. Msye Boulet i dir ki lafanmir Verlac ti'n fer laplikasyon pour reganny zot propriyete e dapre provizyon anba Konstitisyon ki dir ki si en propriyete pa ganny devlope, lakour i kapab rann sa propriyete avek son propriyeter inisyal, me sa pa'n arive. Okontrer, an 1992, gouvernman ti'n konmans diviz e vann sa propriyete par bout. En bout ti'n ganny marke konman park nasyonal e en lotel ti ganny en lot bout. Msye Boulet i dir ki en golf course ki sa lotel ti pe fer lo propriyete, dan son lopinyon, i pa en devlopman ki devret fer sa fanmir perdi son drwa pour reganny sa propriyete. I dir ki lafanmir Verlac ti sibir en gran lenzistis. Zot ti ganny trete avek sa ki nou kapab dekrir konman ensilt, avek bann aksyon ofansiv e avek bokou labi pouvwar. E la, an plis, par lao tou sa, lafason ki lavev, Madanm Verlac, ti ganny trete ler i ti obzekte ki zot pran son later, trenn li sorti lo sa later, met li dan kaso, sete orifik. Sete, parey nou dir an Kreol, repignan. Pli tar apremidi, se Dany Layra ki'n pas devan sa komisyon, sa in dan ka Jimmy Tirant ki dir i ti ganny deteni e tortire kot prizon Grand Police an 1998. Msye Layra in rakont zot tourman ki i dir ti konmanse depi 1993, li ek Msye Tirant, zot ti dan larme sa letan, e i dir ki zot ti ganny arete, ganny mete prizon Grand Police san okenn rezon. I dir ki apre ki zot ti ganny large, zot ti reganny anmase ankor e ganny mete dan prizon Bel Eau, kot zot ti sove. Msye Layra i dir ki lotorite ti retrouv zot apre en serten kantite letan ki zot ti'n sove, e vi ki sakenn ti'n fer pour li, i dir ki li menm li pa ti zwenn Msye Tirant prizon sa letan ki Msye Tirant ti pe koz lo la, me i ti ganny sans vizit Msye Tirant apre ki ti sorti prizon. In ganny bann met la anler lo pour li, in bat li, in fer tou sort kalite ki zot kapab fer ek li pour swadizan pour li koze, pour li koze. Me ki kalite koze ki pour koze, akoz la Grand Police, ou al ganny bate, ou al ganny bate pour en sel rezon, zarm. Apre, okenn rezon pour ganny bate ankor Grand Police. Se oli sa zarm, oli sa fizi, oli lot, oli lot. Ler nou ganny deteni, bann pa ti dir nou lo ki ground. Nou pa ti ganny deteni okenn lo whatever ki ground, aminisyon, lot, lot. Zis nou ganny deteni ziska ler nou escape, ziska ler ozordi la, personn, ziska, mon pa konnen eski fwa demen si Msye Paul Payet, si en zour i vini, kekfwa i a mazinen, i a dir sa, me selman nou pa'n zanmen ganny okenn ground nou deteni, akoz nou zis escape koumsa menm nou. Sa trwa sispe zonm aze ant 20 a 25 an ki ti ganny arete le 5 Novanm an koneksyon avek en lensidan ki ti arive dan distrik Saint Louis, kot MNA Saint Louis ti ganny menase, in ganny anmennen ankour yer kot lakour in larg zot lo plizyer kondisyon. Tou le trwa sispe pou repas devan lakour le 12 Novanm. Nou aprezan retourn lo nou size nasyonal, sa kot Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, pou separe e vin de antite apar antyer, e kot Minis Transpor e Chairman Board SCAA in donn plis detay lo sa separasyon e osi son lenplikasyon. Sa bezwen egziste pour en kantite lannen li. OK? Menm dan bann lannen 90, ICAO ti fer sorti sa requirement. E nou'n pran en kantite letan avan ler nou'n gain traction pour nou kapab finalman pran en desizyon pour nou fer li. I napa okenn lyen pour fer avek okenn nouvo devlopman. I en requirement ki'n la. Ler ICAO i fer sorti en requirement, i pa ekspekte tou leta enplimant sa bann requirement, akoz i annan serten requirement ki institutional, in la pour en kantite lannen, e zot pa ekspekte en pei zis pran en desizyon otomatik, OK, zis pour sanz en striktir ki'n egziste dan en pei pour plis ki 40 an, 50 an. Ou pa kapab annan en lorganizasyon ki li menm li, i fer oversight lo en lendistri, lo en servis dan en pei, e li menm li provide sa servis. Par egzanp, SCAA li menm li, i fer sorti bann striktir legal ek standar pour en airport, son design, son fonksyonnman. Apre en lot departman i vini, i regulate en lot departman, e i fer audit, i donn menm lorganizasyon en rapor, pour menm lorganizasyon resolve menm findings. OK, so deswit ou war par sa legzanp pour dir i annan serten niyans, OK, ki sa i anmennen. E sa separasyon se plizoumwen pour adres sa. I pa vedir ki oversight pa'n ganny fer Sesel. Toudilon, oversight in ganny fer, in ganny fer internally, wi, me nevertheless in ganny fer. E in ariv en moman la pour nou bouze, pour nou modernize, pour nou fer keksoz dan en fason transparan, best practice, meet sa standar once and for all. E nou'n war ki nou'n come up avek en model ki nou'n kapab adres tou sa bann issue, son legal, son bann finans and so on. E nou ase sir ki nou pou kapab bouz devan pour nou meet sa standar enternasyonal. I pou en gran keksoz pour Sesel. I annan en kantite pei ki ankor pe struggle pour achieve sa. Nou pe anvizaze konsider menm staff pour la senp rezon ki sa bann staff zot deza annan leksperyans e kalifikasyon dan lavyasyon. E nou annan bann dimoun ki'n travay dan finans, dan HR, dan IT, ki well versed avek domenn lavyasyon sivil. So, i natirel, si ou pou fer sa split, ou pou pran within the same pool, OK, pour partaz sa lekspertiz across the board. So, nou pa foresee ki pou annan en lenpak kot nou pou perdi lekspertiz, ou perdi travayer. Of course, nou pou ofer zot sa loportinite. Konpran? I pa neseserman vedir ki sa bann dimoun pou dakor. Dan sa nouvo Airports Authority, ki pou endepandan, ki pou osi vize ki bezwen viab dan en fason komers, nou war ki pou annan en expansion. Mon a fer zot rapel ki nou annan en Zone 21 ki pa ankor ganny devlope, ki pe ganny servi konman en dormitwar plis pour bann gran, gran lakonpannyen konstriksyon. Be i ti ganny anvizaze konman en nouvo area for airport expansion. Par egzanp, bann nouvo fasilite pour parking, nouvo lendistri, en pli gran duty free zone, plis komers ek biznes finansye, ouswa sanz larzan, plis bann laboutik a la pli modern. Sesel nou'n reste dan en pti vacuum ki nou pa'n bouz ase vit. Airport in ganny renovate, in ganny repare, solman i pa'n vreman ganny expanded pour nou cater avek sa kantite touris ki pe antre dan pei. Par egzanp, mon asire ler ou al lo airport e ou war sa 11 airline ki pe vin Sesel konmela, pe apoze enn deryer lot, tou le 45 a 1 erdtan, nou arrival lounge i tro pti. E nou pa kapab process en kantite touris a la minit, parey nou devret, nou pe fer tou sa ki nou kapab. Air Seychelles konman en ground handler pe fer son travay dan en fason efikas, SCAA konman son landlord, airport operator osi pe fer son job ase byen. Solman i bann fakter akoz nou prop sikse ki nou'n ouver airport, e bann airlines an plis pe vini, e tourism pe vreman monte, e nou'n ariv apepre 84% nou sif 2019 a sa moman la, e nou'n war ki nou ankonbre. Alor, prenan kont tou sa la, mon krwar sa nouvo Airport Authority, avek sa kantite later lo Zone 21, bann nouvo demann lo komers, bann nouvo demann lo sekirite ek safety, nou anvi bouz lo en standar bokou pli o. Alor, mon krwar pou annan bokou plis travay ler nou met nou bann plan an aplikasyon. At this point, nou ankor angaze dan bann negosyasyon avek bann akter dan prive lo ki mannyer nou kapab devlop Zone 21. An menm tan, bann lessees ek bann licensees lo Zone 21, zot osi zot in ganny zot notice. En bann in ganny 6 mwan, en bann in ganny 12 mwan pour zot osi sorti pour rann airport, SCAA, Zone 21. Pou annan de nouvo lotorite, bann ki pou travay dan regulatory oversight, zot pou kontinyen dan SCAA ki mannyer in ganny amande. Apre, bann ki dan loperasyon avek dan service provider industry, zot pou ganny redeployed lo menm standar, lo same terms and conditions ki zot annan la. Prenan kont tou zot tan servis, zot pou kontinyen anba dan new Seychelles Airports Authority. E tou sa la pou ganny fer dan en fason byen. Nou pe rod en kantite advice, bann stakeholders, bann best practices international, e nou pran tou sa bann proze, met dan sa bann lalwa ek regilasyon e reprezant devan Cabinet of Ministers, e evantyelman, parey ou konnen, i al devan Lasanble Nasyonal. E parey nou ti dir pli boner dan sa konferans de pres bomaten, Minis Anthony Derjacques e Lotorite Laviasyon Sivil ti osi koz lo de morso lalwa ki pe ganny travay lo la, touzour dan domenn laviasyon. Enn i annan pour fer avek lalwa ki date plizyer lannen pase pour pran an kont, reviz sa bann lalwa pour pran an kont bann nouvo kalite krim ki pe arive dan domenn laviasyon, e lot i annan pour fer avek lanket dan bann ka aksidan avyon. Nou pou anmenn plis detay lo sa de laspe dan en lot nou bilten. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.